Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortis M Sangma minga, na·simang angni channel-ko subscribe ka·gija ong·ode subscribe ka·eming aro bell icon-ko sikdepe donatbo. An·ching da·o a·gilsakni koborrangko knae ra·angna ripengrang. Skanggipa kobor, da·alni tarikara ong·aha uan 15 January 2021. Da·al 15 tarik ong·a. Da·al salko India gimik Indian Army Day ineming mania. Iako general knowledge dake ma·sie ra·angbo ripengrang. Orake minggipin koborko knae ra·angna skanggipa uan ian MeECL-ni gita pilak dingtang dingtang gamna nange dongkuenggipa tangka paisarang, jekanode dues-rangko bon·e matchote gamna gita ba clear ka·na gita state government, central government-niko rupees 1345 crore-ni tangka paisarangko loan ra·na gita am·enga. Pilak Meghalaya a·dokni ning·o dongenggipa nokdangrangna, manderangna power-ko, jekanode bijoli ba current-rangko supply ka·na gita dingtang dingtang company-oniko ia bijoli ba current-rangko Meghalaya government-ara sroaha ba jakkalaha. Da·ode uarangna tangka paisarangko gamna gita nangaha, crore-ni crore tangka paisarangko. Dingtang dingtang ua company-rangni bimingrangara NEEPCO, OTPC, NHPC aro PGCIL indakgiparang ong·a. Transmission ka·ani, generate ka·ani indakgipa company-rang ong·a. Ia company-rangara indakgiparangna gronange dongenga state government, Meghalaya government. Una uamangna tangka paisarangko gamna gita central government-niko loan ra·na gita am·enga. Uandake minggipin kobor ripengrang. Minisalni bako Meghalaya a·dokni BJP party-ni gita delegate ong·emingara New Delhi-ona re·angaha, re·angemingara JP Nadda-ko gronge Jaintia aro Garo District Council-rango corruption bilongen gnang, tangka paisarang crore-ni crore tangka paisarang corruption donga. Uandake uarangni a·sel bang·a develop-rangko ka·na gita man·jaenga inemingara JP Nadda-na uamang complain-ko ka·aiha aro corruption-ko expose ka·atchina gita aganaha. Uandake iani bidingon Meghalaya a·dokni Cabinet Minister James Sangma aganchakemingara inatskaha je, na·simang MDA government-ko matnangenga. Matnangani proof-ko on·bo uno nambatgen inemingara uamang agana jeko matnangani proof ine aganengon Jaintia aro Garo District Council-rango corruption donga inemingara proof-ko mesokchengbo. Uni ja·mano na·simang chingko matnangbo inemingara ong·enga. Indake ua agananiko dakataha. Aro James an·tangan NPP political party-ni mande saksa ong·emingara aro je manderangan delegate ong·e re·angachim uarangara BJP party-ni ong·ani gimin Meghalaya a·doko da·o dipete MDA jeko aganode BJP aro NPP party ge·gni meli nangrimemingara sorkariko rikengani gimin ua batanggimin salrangoba aganbeahana je maiba dakgipa problems-rang, issues-rang donggenchim ong·ode, ching baksa meli nangrime golporimbo aro asonge name settle ka·emingara, golpoemingara, chanchirimeming uako solve ka·na gita man·a gita inemingara batanggimin salrangoba aganbeaha, da·oba ukon aganenga inemingba ua agananiko dakangaha. Uandake minggipin kobor ripengrang. NEHU-o gitalgipa Vice Chancellor-ko songchina gita KSU-rang Sherwin M Sungoh-ko bimung mingemingara Union Education Minister Ramesh Pokhriyal Nishankna chitiko seataha. Da·ode uan Sherwin M Sungoh-an Vice Chancellor gital ong·genma, ma ong·jawama aganna gita man·kuja, indiba da·o dipete bimungko mingesan chitirangko seatasan dakkuenga. Uandake minggipin kobor ripengrang. Meghalaya a·doko COVID-19 sabisini a·sel pilak coaching center-rangko chipe donenga. Da·ode coaching center-rangko kulipiltaina gita Meghalaya government-no permission-ko uandake kulipiltaichina gita permission-ko on·china gita mol·molaniko dakataha. Uandake mol·molaniko dakatgiparangara Meghalaya Upliftment Network, MEGUN-ni founder ong·a. Meghalaya government school-rangko, uandake college-rangko kulina gita on·engaha, uan SOPs niamrangko rakkie. dake dakesa kulina gita man·gen inemingara. Uandake coaching center-rangkoba indake niamrangko donemingara kulina gita on·genchim ong·ode namen nambegen inemingba ua agananiko dakataha. Minggipin kobor ripengrang. Assamni Amonikali minggipa song damsao Magh Bihu da·o somai ong·enga, Bihuko manienga Assam a·doko, dake bejasalni bako Magh Bihuko maniangaha, ukon traditionally agangenchim ong·ode Bhelaghor ineming agana. Uandake uano dingtangmancha ia Amonikali minggipa songo, ua songni manderang nok rikaha, me·gapchi, ba indake narachi rikaha, dake te·rik bijak sigiminrangko ra·emingara nok rikaha. Ua nokora uamang corona jo·ongni picture dakeba ua dake bimango rikaha. Uko rikani ja·mano Indiani map dakeba rikaha, rika. Ua Indiani mapko me·asa saksa aro me·chik saksa budu kae salenganiko rikemingara uano Assamese kattachi seaniko dakaha. Ua rikani miksonganide indake ong·enga. An·ching pilakan me·asa me·chik Indiani manderang gimikan meli nangrime corona sabisiko dakrikna hai inemingara ku·monge rikani ong·ahana. Indake bang·a tourist-rangan ua biapona re·angaha, photo-rangko ka·jok daken namen niksenggipa ba viral ong·angaha. Indake minggipin kobor ripengrang. Bilsi 30-ni me·apa jean US, United States-ni ong·a. Ua bipolar minggipa sabisiko man·a. Indake ua mingsa sam donga. Ua samara me·gimuoniko tarigimin ong·a. Psychedelic mushroom minggipa sam gnang. Ua samko powder dake binekateming uko riteming ba uko ringna gitasa nangachim ba dake uko song·eba cha·na gitasa nangachim ia bipolar sabisiko namatna gitade. Indiba ua mandeara uko ritaha, jekonade cha ritaha, cha gita dake ritemingara uko chekemingara, uko biji ra·eming sal·ope ua an·tangni an·chi ja·dilosa su·aha. Dake su·on adita salrangni ja·mano uni be·enrang an·sengjana gita a·bachengaha. An·sengjana gita a·bachengon uni nokni manderang uko nikaha, nike uko hospital-chi ta·raken ra·angaha. Ra·ange uo doctor-rang sing·on ua mamingkon agana gita man·ja. Unon doctor-rang test ka·e nion ua uni liver-ara fail ong·aha. Jekonade uni liver kam ka·na gita dontongaha, ba kam ka·jaengahachim. Dake ong·on uamang blood test-koba ka·aha, ua mandeniko ra·eming blood test ka·on uamang namen jagokaha je uni an·chio ua me·gimu psychedelic minggipa mushroom ua chana gita a·bachengpilahana. Dake ong·a. Dake uko ua ringna gitasa nangachim indiba uko bijisa su·aha an·tangni an·chi ja·dilo. Dake ong·ani a·sel ua indakgipa sabisirangko man·aha. Ba da·ode uko sana bananiko dakenga. Uandake minggipin kobor ripengrang. India a·songni uan Srinagaro me·ja Bristibar salni bakon dakple sinaha, sinemingara temperature-ara dakple tang·onangaha, temperature-ara 8.1 minus ong·pilaha. Uarake Srinagaro donggipa Dal Lake-ara sinaemingara suri ong·emingara suri tin·kapilahana, chian lake-o chi gnang uan tin·kapilaha inemingba agana. Ian bilsi 30-ni ja·mano ong·aha inemingba koborni gita janapataha. 1991 bilsiosa ong·achim, uni ja·mano ia bilsi ong·taiaha. 1991 bilsiora 11.4 minus ong·pilana degree-an. Dake minggipin kobor ripengrang. Bangladesh a·songo uan Rohingya minggipa jatde uan refugee camp gnang. Ua me·ja re·anggipa Bristibar salo wa·al kamaha. Wa·al kamemingara nok, camp, 550 camp-rangko nosto ka·aha. Uanon, uano je 3500 manderang dongchakachim, indiba da·ode kamtoke bon·aha. Ua 550 nok kamgipaoni ge 150-de dokanrang ong·achim, ua dokano donggipa bostu gimikkon kamtokaha inemingba koboro janapataha. Dakple nosto ong·atako man·aha. Uandake ia pringni koborangde iano matchotaha ripengrang. Na·simang sakantikon nisoanina mairongpile mitela.